Tá mé ag go blocáil an fictiú ddím anas nach mé mé an bheanúir féin. Si riomh seo bríon nig léomh na scéalta nóíochttó in déir dín an ceú lá féra gá bhíle sa si díir chéirtar siúil lá seo. Well i bhré hííonna, Tá na hir chóid hí dá leis céil second is tá ag lorarod Smáilem sin, úsáidte mé an ceann sin, coimhlinn teorí. Tá na híróirí na thométhóirí amaithóirí na thométhóirí déanlacha ag trídla chéile maididir le forrástacht rionteachcha ag rá le bhfuil duine acu nílach beirt fágaoine Hillary Clinton agus Martin O'Malley agus bhí siad ag chur neamh arásacht i leithi chéile dé céadaoin. Nú áireach, bhín scéalas nó áireach a gcónaí ar chlúdach a New York Times in inach inú. Agus tá méar an nó áireach Bill de Blasio ag moló líne trámanaí Cheanglóch Brooklyn agus Queens fear hiúis na hán thir in nó áireach. Bheith sé 6,000 dé aga rád agus dhéanach sé an mhaithis do shíomhuisce an cheantar sin de cheantar na nógannaí sa cheantar sin agus is smaoin an mhaithe. Tá súile agam go leanfar leis. Scéalín ó sé tá scéalaí tá peicitiúir de díanathe ag las tinte i bháirce cínt agus iad ar mealaí chun na heorpa ní deireadh pictiúr chá bhfuil siad ach bhailo hiarb tá an díanathe seo ag tuairt dúchláin an ghéimhrí go fóill agus dúchláin na bhargaí agus níos mó ar nó agus tá na deichanide bhílte de díanathe ag teacht isteach san Eorp go fóill an mhí seo fiú agus naimsir san Eorp aide an uair agus garbh go deo. Is méadú suntasach é seo na hoibhreacha ar hoibhreacha mianáil seo chaite rud a thugann le fios ná éirí leis na húdará seorpacha stop a chur leis an díle díanathe seo go fóill. Tá feachtas ar siúil ag a New York Times le rinnt seachtaí nús áard a tharraingt ar na gortathe a bhhain nó a bhhain do imreoirí na peileméiriceánaí agus úsáidinn siad an duine seo Ken Stabler mar hámfla. Fuair an fear seo bás
seaca naim líana éis míúil seo caiite le heil se putóga ach dar leis féin agus leis na daine háteir bhí intin míllte le fada. Brostú ag an ospidé é chus na dochtúí a gíré a hábhail aráisinú a réigeon ach bhléir ón tinnas inchinine seo a bhhain de a bhhain dóg am le scéal go raibh sé tríochta ídethe. Ba an chéadúir dúir sa chéile chuúla si é ag rá go raibh sé thoiseach. Scéal trúhéalach. An téomháin tá litre chuí ó fidíúna polaitíochta an nochtaíú le déim líana nús ag thuirt spléocha dúin ar stair ceilte na téomháine. Ní racha mé níos faidisteach sa scéal ná sin. Chuidú stop sealadach le cóchaintena na Síria san na náisiúnéantathe agus tríidir leanacht a raí níl rialtas na Síria chó dúr sin go gceapan siad nach núsáiteach na rialtas iarthracha an seans seo na bhunáitena neartú agus a sreisiú sa tír agus cé go bhfuil na caisaní seo leanacht ará don tríidir leanacht ará agus tá réir sin ní féidir leis na caisaní leanacht ará so tá siad chur ar fionraí. Tá plean cúltacha ag fórsaí mhíleta fórsaí mhíleta na stáitéantathe tá siad rééis tionchanmh pílótach a chur ar bhain ag íoch saidúirí as spéirim agus ihocha a reú ionas go mbeidh siad ná bheith ina neisrachaí agus a máisrachaí má bhhain an gortú ar bhí dá maoil ginte. Phlean, deas, níl is agam an bhfuiléon nó déile tíhir te. Bill Cosby, go mar is eol don dámhna anois, chuirú ansathe gnéisina le déana agus cé nár cúisiú go fóil é tá chuid is móide rí é déanana talamh sláin de go nearna sé rudí cínta as bealach tá níos mó ná bhean amháin i teach chun tosaí go déhann tá chupla dosin mrá ag techt chun tosaí ag rá go nearna sé mí iompair i chiint. Níl
Éine i úsáid a nach chuil éigniú go fáil ná bhana nó ach táchaint faoi ansa gnéis. Is chosúil go rah sé mar gnás ag míochan choota a thuirt dóibh in na neochannaí agus an sin rudicínsa dhéanana dóibh agus iad na gola. A ar nó bhí siad go léir na gola agus gan fearas éagnithe bheith úsáid isteachar dhéan amach chuir do hála ná ire. Chibé tá breithimh sa rééis cine i dhéanana nach bhfuil an chúiseóirí ceangailt cine rinneú sa bhliain 2005 gan Bill Cosby a chúiseamh i le ansa gnéis agus dá réir sin ligfar don na honchúiseóirí leanacht a raí agus chásan é an gnéis chúisian i dlí i dtíobh an sa gnéis a chur na lé. Níl is agam céir do seo go sas tá an chuid dáma ime thart idir a dálín ach is léir go bhfuil cáil an ar seo mílte go thomlán chun mílte chéan na bhéidir agus a bhí cháil de mí sabhail an taon difríocht an tú ná go bhfuil Bill Cosby beo go fóil. Nár ír an ílas agam cé Robert Durst tá baint éigin ag le marú nó gona úsáid in Los Angeles is chosúil ach gó é Louisiana agus phléadáil sé ceantach gás gona éigin a rud ágan gur ceadmhach é éiseachadúnais go Los Angeles. Sé chástún mharaithe tá an. Na meáin, tá ní rúsa agam gur raibh píre CBS som na Redstone nócha dó bhliain díis ach tá bhaileo ír. Tá sé le 6 siromh. Buc mór sé é ach ar nós san é sin na bhfuil sé tá sé tuairteáid ar bhrú siar bhrú ó stoc helbhórí CBS agus chúis dlí a cheistíon inniúlacht mar príomhhaime nach is dócha níl is agam cén postatá aige go hoifigiúil in CBS. Tá an Éirinne Searbh á Searbh go mar leiscéal á neamhrú do chólacht idirlín mar Dropbox. Lúcháilú Dropbox ar 10,000 milliún dollar úr a bháin. Ach idir an dálín tá inne stóirí éirithe beagán in sceptaiciúil faoi agus sin é fá an bheirthe. Ní idir ar fiú 10,000 milliún níos mó iad tá na cólachtaí móra Microsoft agus Google in a measc
تريش كيدز وايد ان وارق شن شكيوب وهم فابليت فرشوج راديو وغس تلفيش فداهد مليون فيشن وخدو مليون ديش اختاشر شليني فيد ينش في خالير مار غين فورخوشخ فيستوخ عن فردارير س خوبل فرشويد شا باب ان ري اقس في دالر فورخوش فرغوني س خوبل ني لساق من واكم ريفيد ني خيفين جامي ثان سوبر بول تاخت ان كيغو سوبر بول غس تان فولي بليو غس بن ثرن تصو هانفين تان نميان ديانشكيل خالي خنوفاش في غس نيلسا غام انا ايرو ليو نصلو تفالو ماري جايد لديني النرجس خسول فال في الد فالن سوبر بول كيد سكويك ديج مليون في خوري فاليو يرب فكي ميد كيمر يا خسر دي مخ تدون غس في يد شاختن فاشن فارن وورق تون جار هوري بغ نياف سبلاخ ايد شود غان امرا سش بوينت فنيف اور نخ ويل نا جار هوري مول را سش بوينت غس شيد نجار هوري بغ شا بوخ فنت نشاخت نيغديشو شنيد نشكيلت مورا و فريكا دون جردين ان كارولا فاور غافي لسي شيديك تصوي لغم غروان شفتان فاستو اغس كماي موزي كانت لكي لريش سارواد ادرن دالين بالو يارف غلير اغس غغودي ديشو